Is mise Eithne agus, ó, tá mo chat beag dubh linn anseo, b'fhéidir go bhfeicfidh muid í ar ball. Ach tá mé ag dul sliocht a léamh as an leabhar seo, Hiúdaí Beag, agus tá sibhse chun deireadh a chur leis an scéal. Bhí sin i bhfad ó shin agus i bhfad ó shin féin é. Bhí fear ina chónaí ar an bhaile seo agus Hiúdaí Beag an t-ainm a bhí air. Tugadh Hiúdaí Beag air de bharr go raibh Hiúdaí Mór ar a athair. Ha, bíodh sin amhlaidh. Bhí Hiúdaí Beag níos airde ná a athair, bhí sé níos leithne ná a athair agus bhí sé níos láidre ná a athair. Déanta na fírinne, ní raibh Hiúdaí Mór rómhór ar chor ar bith. Bhí Hiúdaí Beag ag tarraingt ar 19 mbliana d'aois, ach lá oibre ní dhearna sé ariamh ina shaol. Ní fhaca duine ar bith Hiúdaí Beag ag siúl oiread agus aon choiscéim ariamh. Ach mura raibh luas na gcos féin ag Hiúdaí Beag, d'fhás sé mór agus d'fhás sé fada agus ní raibh i bhfad ann go raibh sé níos airde ná an díon tí. Bhí Hiúdaí Beag i dtólamh ina luí ar an tolg sa chlúid, a dhá chos spréite amach roimhe, agus nuair a shín sé é féin, rud a rinne sé anois agus arís, rachadh a chosa amach ar an doras. Lá amháin, garbh gaothmhar i lár an gheimhridh, tháinig Hiúdaí Mór isteach sa teach agus cliabh móna aige le cur ar an tinidh. Isteach leis de rúid. Thit sé béal faoi ar chosa Hiúdaí Bhig agus thuirling sé le preab caol tíre ar an urlár. Lig sé scread mhíofar as féin. Cheap Hiúdaí Beag é féin suas mar a bheadh liathróid peile ann. Cá bhfad mo chosa? ar seisean go feargach lena athair. Ní mó ná sásta a bhí an t-athair nuair a chuala sé na focail sin ag síneadh amach as béal a mhic. Bhí sé ar buile! Bhí sé le ceangal! An bhfuil fhios agatsa seo, a Hiúdaí Bhig, arsa seisean, agus é ag cibilt a ghlúin. Tá tusa fada go leor i do luí ar an diabhal tolg sin. Níl ionat ach bolg ar an tolg! Is liomsa an tolg sin, agus ní raibh faill a'm suí air le 15 bliana anuas. Lean Hiúdaí Mór leis ag tabhairt amach agus ag gearán agus lean Hiúdaí Beag leis ag amharc ar a athair le iontas. Níor chuala sé a leithéidí de ráiméis ariamh roimhe. Ar deireadh, mhoilligh sruth cainte agus caointe Hiúdaí Mhóir agus arsa seisean lena mhac, fríd na deora, Tá sé in am agatsa éirí, tá sé in am agatsa imeacht agus rud inteacht fiúntach a dhéanamh ar son do bheatha. Tá mise réidh leat. Maith go leor, a d'fhreagair Hiúdaí Beag. Imeoidh mise go cinnte. Ach téigh amach agus faigh cipín bata domh a chuideochas liom siúl. Ó, tá tallach ar mo chosa bochta, arsa seisean go truacánta. Ach imeoidh mé más é do mhian é, a athair. Ach beidh néal codlata agam ar dtús a chuirfeas misneach ionam. Agus ní den chéad uair, thit Hiúdaí Beag chun suain. Agus sin é, a chairde, beidh mé ag súil go mór leis na deirithe anois nuair a thiocfas siad isteach. Slán go fóill!